West Karbi Anglong Amreng constituency keparlo Tapat arong anat mate Karbi lapen Chomang angbong border alongle phelang alam ke keklangthu. West Karbi Anglong anat Meghalaya pen kachekoi not non ponta ingsamjin pu karjulong komheklang. Lasi laso alam ke ko-an ahok ma pu pherangke atum kahomri dam ahut nangkethandun ateng pen haladak Rongkambura pen alamthe arjusenang. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arjutha. Akorte atum aphan sitame non dak Tapat along kesung alangtum anu pen karjulong pen amek pen ketheklong ajoine si alangtum vanglo media akorte atum. Lasi nelitum Tapat along akesung lake nelitum non 2003 pen non 23 pen non 26. Laso adak ke nelitum ke aningkanvang ta dolo. Lasi nelitum ta arjulongpo tahailo. Lasi non lethot seta tumi nelitum dak Meghalaya akorte atum pen dak Karbi Anglong akethe keding atum pen keme kechokji aphan chingki chingvai ponlo, bonsitame Meghalaya akorte atum nelitum alam dengdedetsi alam abangke ingsamsedetlo, mini arni an sitame nelitum Tapat akangbura lapen neli ke, neli men ke Edwinson Timung pulo, neli ke Tapat arong Sarbanghini arong a-president iklo. Lasi neli lupik kaporhi puthi neli thangta ave sitame rat pen neliphan ningkan throksi angbong neliphansi rong president nangvailo, lasi neli ahin pen sitame nanglitum aphan chorolo, lasi nanglitum nangcherap nangchitudun thek apot nanglitum aphanta suri akardom neli ahin pen nangchipidunsi neli lamthe ta ingtontoklo. Kardom. Sonlo, la law and order atum abangke nelitum aphan menmen alangtum ta nangkachinidunde, non akimi atum ke nangchinidunde, lasi aphrang phrang dak ningkan isi plenglo ajahak atum ke latum abang aron nangchinidun pen ajoksi latum abang nelitum aphan nangcherapdunlo, lasi non akimi atum abang tumi het kevang atum abang nangchinidunde laso aron laso akanun, amatsi menang atum abang nelitum aphansi akoi nangpipot. Sitame tuvi to dap chethan chepiri thusi alangtum sitame mini arni sitame alangtum duty nangkedodunji aphan alangtum bor-ilo, lasi a-duty ta nangdodunlo, non bang 600 an suse dak dolo. Lasi nelitum non ning theklong, labangso adim ke nelitum Karbi Anglong binong, alangtum ta chinilo, SP, DSP atum ta dopetlo, lasi lake Karbi Anglong binong apot lake itum ke kerai vek nangji pu abangke nelitum aphan nangpudunlo. Dak Tapat arong. Dak nelitum ke kepho tangdet, kesung tangdetlo pusi nelitum abangke ajoine lo ta duty abangke nelitum ke chedover nangkoklo. Athe nelitum jongsi dode pulote hala achar atum abangke arjulongledetji. Lasi nelitum ke duty chedopo, pine pulotangte la Tibok Terai pen hala rong 32, Amreng, Socheng Border Development President atum, Secretary atum aphansi nelitum ke contact teklo. Lasi alangtum nangcherapdunpiklo, alangli abangke dak nelitum arong asor marlo, Augustine Hanse alangli ke mesen amonit lo, alangli thek ta thekserlo, political along loksi ningkan 20 bak dolo keklem, tame alangli ke non anta nelitum aphan nangkache-odunji pu abangke aning apok ta chingvai-olang, lasi kecho kejun ahut ahin sitame alangli abangke nelitum aphan heme do, jangre do, keduk do, keboi do, cholongle junlongle atum aphan sitame, sang sitame, council along sitame, ba kaprek kaprek a-department along sitame alangli ningri dam pen dak Tapat arong kevan aphong aphong nelitum ke chehisap un-edet anlo. Lasi lason thakthaksi inut Phangcho Sangho, alangli ke contract, first contractor lo pusi pu. Mansing Rongpi, Mansing Phangcho, alangli sitame non ketangtang ahut sitame kari hum asang ke dak Tapat aphan nangraplo, heme jangre nelitum cheron longlo, chebak longlo, lasi alangliphan sitame choro ponlo. Lasi non kevangjilang sitame ansose Karbi arat, Karbi Anglong, nemethang adim pu kachechini pen kadokave arat akorte atum sitame West East Karbi Anglong aphan sitame neli ahin pen choningri ponlo, ansose nangkacherapdunji, nangkachetongdunji aphan, lake nelitum Tapat alongledet lapu kali, lake Karbi Anglong alongle apotsi labangke kacherap nangji akenangsot pusi neli ahin pen kadokave akorte atum aphan sitame choningri ponlo, kardom. Media atum aphan, ilitum arong along kesung nangtum chinisi, nangtum along nangkahumri thek Karbi ajat pu nangtum kachinghon pen ajoksi nangtum along vanglo, nangchoro pilo nangtum aphan. Lasi lason helo nelitum arong kesung ke, setin hus tame lasonlo nelitum aphan ke nangkapesung. Lasi chipu thek chepin an, lasi tumi anta nelitum kachingsamji aphan chingki bomlo, chethan bomlo sitame alangtum abang ke kachingsamji aphan aning hanghedet. Lasi lason sut pen ajoksi nelitum cherai si kheretlo, lasi law and order atum anta nelitum along abi nangdundedet, nelitum law and order atum ke bang abi si dunrong, lasi nelitum ke kopulo ma pusi Karbi Anglong asor aphanta ako ansose cherap chitu nanglang pusi nelitum ke chiningrilo. Phurun kethom lo, ha 2023 pen non 26 an laso dak an ke duronlo. A-16 ahut seta kerot ahut, lapen non lason kam keklem sai tiki apor tame lasonlo. Nelitum alongle lake nelitum nangpi thekthe pusi alangtum abang ke chipukok. Tame nelitum ke border si nelitum ke kaita ahoi adui, border nelitum chechini pen ajoksi nelitum longle abang ke nelitum ke cherai dunbomlo. Thandun alam abang ke lapulo. Pine nangtum chibongri, churapet non, klemrapet non, lasonsi nangpulo he. An abang ta hidi apot pachiklem nang. Alamlo. Pen ke nelitum abang ta pulo hidi ke nangtum chiklem tame, bon tame, lahai inglong an abang nelitum adim jong pusi, nelitum ta neneng hangling, ke-ik archi ason an pusitame nelitum ta ilong nangji, archi long nangji, alamsi nelitum ke pudunlo. Pen mongso yo pen tame alangtum abang ke kroikredet. Alangtum si chikamdetji lasonsi aning kehang dokok. Non laso along kar. Council pen kahumri abang ke council asor amat ke vangve, ta atim atum vangme tahai si nelitum la-an abang nelitum bor humdundelang alangtum aphan. Ta do kedo lo hala, kene, PA ason pine abang ke, abang chusong abang ke vangbomlo, chelang vangbomlo. Neli rong Kangbura, Kangbura. Royal Teron. Chorolo,